Manipod the Jesus Reigns Ministries Ilocano Discipleship Group. Kablawad na kayo tinaimbag nga oras yo amin. Kabayatan ti panangidanon mi kana kayo ti Ilocano version ti sermon ni Pastor Mark idi Domingo, Agosto 23. Ket kadwak nga kumablaw kada kayo ni Nita nga sa inyo makita gapota iso iti behind the camera. Signs of the times. Wenno dagiti pagilasinan kadigiti dumtengto panawen. Dito iti makabulan nga serye para ti bulan ti Agosto nga naadaw ti libro ni San Mateo manipod ti kapitulo 24. Ket dito iti may kaupat nga paset nga napauluan ti awan ti makaamammo ti aldaw wenno oras. Diyay pa nagsublinto ni Apo Jesus ang mangukom ti bagbaga dito paulo dito nga sermon. Ket mangrugi tayo nga agadal manipod ti San Mateo kapitulo 24 manipod bersikulo 36 hanggang 44. Ket basahin tayo man sibubakal ti teksto. Ket tandaanan niyo kuma digiti nakuluran nga bersikulo ta detoy digiti punto nga adalen tayo kadetoy nga mensahe. So makita yung sibubukal dati kakabsat. Ngem no maipapan ti dadateng daytang aldaw ken oras awan ti makamo uray digiti angheles sa dilangit wenno ti anak ti laeng Ama ti makaammo. Kas tinapasamak idi tiyempo ni Noe, kas tantumet ti mapasamak intun umay ti anak ti tao, kas kadigiti aldaw sakbay ti layos nang nangan nagiinom ken nag-aasawa digiti tattao aging gana ti iseserrek ni Noe ti daong. And then sumarunod ditoy didaam mo digiti mapaspasamak aging gana idi umay ti layos anang yanod kadakwada amin kas tantumet ti mapasamak intun umay ti anak ti tao iti deta tiyempo addanto dua a lalaki nakakulura ti jay ti deta pasamak addanto dua lalaki nga trabaho ti tanon maalan to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. Addan to dua babae nga agilgiling maalan to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. And then jay San Mateo 24:42-44 agsagana kayo nga rod ta saan nyo nga ammo ti aldaw ay ti apuyo. Laglagipen nyo ano ammo kuma ti ama ti pamilya no kano ti ay ti mananakaw siririin kuma tapno saan aserken ti mananakaw ti balay na. So detoy nakuluran daytoy tigapuna amasapul akanayon asisasagana kayo taumay to ti anak ti tao ti tiyempo nga dikay ipagpagarop. Amami Diyos anay ilangitan man nakabalin iti amin daydayaw kami ken dawaten mi ti Espiritu Santo ngay kan nakam kadi manen ti pannakaawat kadigiti nasasantuan nga sasao imulam kadi kadigiti puspuso mi ti pagayatan ti Ama ken sika kadi ti mangtubay ti biag mi tapno maipaduyakyak ti ranyag ni Apo Sos kadigiti araramid ken pampanunot mi. Amin digitoy ikararag mi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Adda upat nga punto nga ilawlawag tayo manipod kadigiti bersikulo anabasay tayo itatak ket detoy tumuna. Apay nga tilaeng Ama ti makaamammo ti panagsublinto ni Apo Jesus.
Jay 24:36 imbasa tayo tayo ngem no may papan ti idadateng day tangal daw ken oras awan ti makamo uray dagiti angheles sa dilangit wenno ti anak ti laeng ama ti makamo. Nauneg nga ilawlawag detoy nga paset kakabsat. Gapo manlawyo kadi nga ti ibagbaga detoy nga bersikulo ket pati ni Apo Jesus ket saan na nga ammo kadagidi i-emphasize ko kadagidi nga panawen nga naisurat detoy. Ngamin isursuro ti amin nga papastor nga ni Apo Jesus ket Dios aman nakabalin, Dios amang isalakan, Dios nga nainsiriban nga ammo na amin tinabras tabuok mo ken omnipresent adamin ti sa dinumano lugar adda ito yang mikanita ita nga video adda ita yang tabalayo nga dumdumeng. Sana ko na dito bersikulo nga binasa tayo ita nga di ammo ni Apo Jesus no kaano ti aldaw ken oras nga panagsublina. So deto'y simple nga panangilawlawag nga ramid kita ket kayat kung ilawlawag nga deto'y ket na iturong kadigiti kaduan nga dumdumngeng nga saan nga nauneg ti panagad-adal na pay ti Biblia at ay sungarod nga yun ulog ko ti Ilocano manipud ti Ingles nga panakay pa sermon detoy idi Domingo. So kadto yung explanation kahit kung ilawlawag nga dagiti mga kasaba bueno dagiti papastor ti upat nga relihiyon nga amammo tayo Pilipino diya ka ginagnagan ngam detoy dagitoy ti sangko nga pangiturungan detoy nga panangilawlawag dagitoy manumtumbalay nga katok-katok wenno dagitoy gibumbunong ti pamphlets wenno dagitoy nakapuraw nga nakakurbata dagitoy digiti sabali ti pamatida may panggep ti kinatao ken kina Dios ni Apo Jesus. Debate ti pagturungan na detoy sarita may panggep ka detoy nga explanation ko. So dispensa rin yung kakabsat et sa puwera kayo kadetoy. Okay? Now, kaduan kada tayo a Pilipino maawatan tayo ti masasaong nga Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Talong personas nga may sa Diyos. Ti Diyos ket awan ti rugina, awan ti patinggana. Detoy ket misteryo nga makungkuna iti Trinity. Okay? So, ni Apo Jesus ket ang kinawatan tayo nga isuna ket Dios nga nagbalin nga tao babaen ti Ingles nga incarnation deta. So ti Tagalog pangawag na kadetoy pagkakatawang tao ket ti Spanish naggapo ijay ti encarnacion. Okay? Kastamot yung susarin tayo ti Ilocano encarnacion. Ngam saan nga ni manang enkarnasyon ni manang karning detoy detoy. Ngam tikayat na sa wen detoy ket pudpudno nga tao ken pudpudno nga na Dios ket kas pudpudno nga tao nayanak natay. Ngam at the same time pudpudno nga Dios nga awan ti rugi ken awan ti patinggana. So, ti pagdedebatean, dagiti sabsabali nga relihiyon, ket detoy nga question. Ngano nagbalin nga tao ni Apo Jesus, nagsardeng ka di nga Diyos. Ket no ni Apo Jesus ket Dios, kasano panakatay na ijay krus. Iso nga atidog nga debate deta, sa ngailiyek deta nga question. Ngam ituloy tayo man kakabsa. Dua nga personalidad ngamin tinaikawes kan ni Apo Jesus kadeto explanation tayo. Dios ken tao. Nga isuti nangadawan na kadejay anak ti tao nga pinangawag ni Apo Jesus ti bagbagina tinamin 80 ket maysa nga daras
Ngayon tila pakasarakan tayo jay kat jay libro ni San Mateo, San Marcos, San Lucas, ken San Marcos, Matthew, Mark, Luke, and John, sorry, San Juan. Nagkamaliak pa ito din. So, kastao na yanak niya po Jesus nga nakarik na tibising, bannog, ragsak, liday, naglingat, nagdara, kanatay. So nga, dati tiawatan niyo kakabsat. Iso nga idiubing, ket panunot met tiubing, ti panunot na. So na lang ay nga nasirsirib ngam siya sinuman nga ubing kadigidi nga panawen. Okay, mapantayo ijay San Lucas. So dito San Lucas ti background na manipo jay kapitulo 2 bersikulo 1:41 hanggang 52. Mabasa tayo nga idiubing pay ni Apo Jesus idi 12 lang titawen na napanda na kipiesta ijay Jerusalem kadwana da Josep ken Maria nga naidagaan nga inana. Ket idiagaw awid dan nadukalan da nga nabati ti ubing nga Jesus iso nga napanda sinublian jay Jerusalem at kaslala naggapuda kumat baryo and then sa nga arbanan da ket impagpagarup da nga nakikuyog ni Jesus kadigi jay ka pada ng ubing ngemi di addada ti nasurok nga mesa nga oras en makita da ketawang meten iso nga idi nagsublida ijay Jerusalem mamadandanagan kakas siya sinuman nga naganak ket ijay ti muna nga nakakitaan da nga nangipakitaan ni Jesus nga ubing tinay dumduma nga sirib na nga kasubing ta nadukolan da Maria ken Josep nga linawlaw digiti papadi isuna ijay templo ket makidisdiskusyon kadigiti papadi pakaseknan dagiti salsaludsod may panggap ti Dios ken paglintagan dagiti Hudyo. So dinilaw dagiti naganak ken kuana nga kastay panandilaw dati may isang ubing. Ket kastoy ti account di Biblia may panggap kadayjay. Naikuyog ni Jesus kadakwada nagawid ijay Nazaret. Ket sadyay nagbalina natulnog nga anak. Kunana ijay. Sinalimetmetan amin tinana ti puso na. Ket dito yan, dayjay kunanan, dimakkel ni Jesus ti bagina ken nagbali na masirib na ay ayo ken kuana ti Dios ken dagiti tattao. So, dayjay San Lucas 2:51 hanggang 52 kakabsat. Iparparipirip detoy nga dimakkel nga normal wenno gagangay nga ubing ni Jesus idubing pay. So, kastamet nga aging gana ti panagbaruna ket dimanon ti 33 nga tawen na no anya ti limitasyon ti 33-year-old nga baro. Kastamet ti limitasyon na di kad saan na nga maammo no anya ti panggep ti plano ti Dios. Na no inanugot tayo data nga sarita ket dito tayo debaten. Anya nga rod tinapasamak jay kinasirib ken kinaman nakabalin ni Apo Jesus nga kas anak ti Dios bayat ti kadana ti daga nga kas gagangay nga tao ket detoy ilawlawag tayo nga habang agmat-mature isuna uray pay no anak ti Dios nasursuro na ti agtulnog babaen kadigidi nga sinagsagaba na. Ket deto iti panangilawlawag tayo kada jay question nga dinamag ko itay. Jay taga Pilipos kunana si aayat ket di nangibaba ti bagina ket innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen nupay addaan ti galad ti Dios di naingkang kano ti panakipada na kenkuana ket si ayat nangibaba ti bagina ket innala na ti kasasaad ti maysa nga dipen nagbalin a tao nagparang ka iti nagparang tinatauan a langa. So anati kayat na nga sa uwen deto basahin man dyan Ingles na nalawlawag ngamin di pa nakayablat na kakapsa who being in very nature God
did not consider equality with God. Ngam kahit na nga sa one, He is God, okay? Something to be used to His own advantage, but rather He made Himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. So, deta nagapot di Philippians 2, 6, and 7. So, DJ ko na ni San Mateo, nga awan ti makaammo no kaanunto, ti panagsubli ni Kristo, ket insaw ni Apo Jesus, nga kas 33 years old, nga titawen na nga lalaki, nga awan ti divine power na. Saan nga inusar ni Apo Diyos, DJ omniscient power na nga kas Diyos. So, alike man nga pangarigan, DJ smartphone nyo, tapnon may paawat ko dito eh. So, dito smartphone, makaala ti internet signal, babayan jay wifi nga koneksyon tabalayo. So, jay wifi internet, ti usarek nga panangyayari, jay omniscient God, nga amuna ti amin. Ngayon kas jay ko na ti Filipos 2:7, imbaba ni Apo Jesus ti bagina nga kasladipen ket nagbalin nga tao ket nagparang tinatauan nga langa. So limitado ti knowledge na gaputan ni Apo Jesus nga mismo, laglagi pa niyo ni Apo Jesus nga mismo ti kasla ng airplane mode. Jay bagina. In switch off na day jay nga voluntaryo jay kina-Diyos na ti ket naputol jay wifi when no internet connection na tapnon jay function na ket kas gagangay nga tao. So, saan ka nagbaliw jay smartphone? Hana nagbaliw ni Apo Jesus, saan nagbaliw jay kina-Diyos na ken kinatao na. Makita yun jay. Iso na lang jay smartphone, awan ti internet connection na, gapo ta awan wifi na. So, DJ ti kasla pangarigan nga usarek. Ngem no kumano di kita debatero ti pagsaritaan tayo kat bersikulo por bersikulo ti labanan. Ngem narigrigat yung maawatan kakabsat. Nagnaan ni Apo Jesus di gitoy a limitasyon ti kinatao tapnon matungpal ti pagayatan ti Ama nga detay kordero ti Dios. Deta ti mayaw pay kan ni Apo Jesus. Agbalin nga awan mulit na adaton, final ken mamimpinsan ti pannakaidaton na tapnon mamayadan ton ti utang a mamimpinsan. Saan ton akasapulan pay, maidaton dagiti karnero, dagiti kalding, dagiti baka nga kas aramiden dagiti Hudyo ijay templo idyon una nga panawen. Gaputa dayjay panagsayasay ti dara ni Apo Jesus ijay krus ti kasukat jay karnero wenno kordero nga maidatdao ton ti dara na testamento para ti pannakapakawan ti basol ti tao once and for all. Hana kasapulanan ti sabalipay nga sakripisyo ken panagdato. So itata intay dayjay may kadwa nga saludsod. Apay nga jaya ay ti anak ti tao ket mayarig uno mayasping kadigidi aldaw ni Noe ti layus. So dito kakabsati kang kay man ti background nan okay, so ilusang ni San Mateo ti pakasalitaan ni Noe ken ti layus ijay Genesis 6:9 aging ganat kapitulo 9:17. So no kayo yung adalan dito iti ingkay basaen. Ta DJ ti inusar ni Matthew nga pangyarigan ket maawatan tayo no kasanod panag kasla panag parisda ka DJ panagsublim to ti tao nga madama nga ay uno panagsubli ti anak ti tao uno ni Apo Jesus nga madama nga adalan ta. Okay, ni Noe ket kakaisuna ang nalinteg a tao idi panawen nga nagpalausen ti kinadakes ti tao idun una nga panawen. So nga binili ni Apo Dios ni Noe nga garamid ti daong. Diya kamo no mawatan nyo dito nga Ilocano ngam dito Noah's Ark nga makuna. Amo di kitay ubing ta Sunday school di drawing na. Ket no di kay pala may imagine kas la barko ti aring na kas jay.
Wenno da kayo nga datoy Hawaii no nang nangiganyo jay Hokulea nga barko ditoy Hawaii dakdakkel paingem day jay. Tati panggap na jay ket isu ti pagluganan ni Noe kan ti asawa na dagiti tallo nga anak da ken asawa da ken amin nga animal ditoy lubong ken tumaytayab ta mapandaglugan ijay tati panggep ni Apo Dios gaput kinadakas ti tao dinadael na ti lubong. Okay? Babayen ti dakkel ken awan kaasping na nga layos. Tapnon mapukaw digiti managdakdakes ti tao ti lubong ket ni Noe laeng ken pamilya na ti agbalin a baro a bin-i nga useren ni Apo Dios tapno mapabaruanan ti linaon ti lubong kalpasan ti layos. So destruction by flood ti napasamak idi panahon ni Noe. Deto'y mapasangwanan tayo ket destruction by fire. Nga ti pagparisan da ket dadailan ni Apo Dios ti nga parsuaan. Tatapnon dagiti dakes ket mapukaw da ket dagiti pinilan nga tao isudat agtaeng ti baro ken kabaruanan na lubong ken kabaruanan na langit. Okay? Now, ito yan, San Mateo 24:37. Kas iti napaspasamak iti tiyempo ni Noe, kas tantumet ti mapasamak intun umay ti anak ti tao. Kas kadagiti aldaw sakbay ti layos, nang nangan, naggiinom, nagtiwang dete computer ko. Nang nangan nagiinom ken nagasawa digiti tattao agingana ti serek ni Noe ti daw. Kaya tangasawan kakabsat, di daam mo ti mapaspasamak aginggana ti umay ti layos anang yanod kadakwada amin ket kastantumet ti mapasamak inton umay ti anak ti tao. Okay, so ibatik data nga madayok basit ilawlawog tayo. So ti iparparangarang ni San Mateo, makita akmot pa lang nila. Okay. Ti iparparangatang ni San Mateo ditoy ket jay estilo ti panagbiag dagiti tao kasangwanan ti layos ket kaasping na ti estilo ti panagbiag tay ita kasangwanan ti mapaspasungadan nga panakaupom ti lubong. Dijay ti kayat na nga kumparar dayjay. Diyo kadi madlaw kakabsat. Nga ti kaduan nga tattao ita katadayon ti pampanunot da ken Apo Dios. Gaputa dayjay laengen pakaseknan ti panagukon ti sanikwa. Pero dulos buenos. Kinaragsak panagpaimas ti lasag ti atupagen ti kaduan nga tao. Ket mammano dagiti mangyon una ti biag nga na espirituan ket adupayen ti arrogante nga nang tanglikoden ti pamati da ken Apo Dios gaputa kaslasaandan a kasapulan gaputa damin kadakwadan ti naidagaan na material ken sanikwa. Okay? Ket ti pay sabali nga pagkaarnyan. Okay? Nga ipapaawat ni San Mateo ket ti sumaruno nga panakaidadael ti lubong gaput kinadakes ti tao ken ti panggep na detoy panakadadael ket mga baruanan manen babaen ti baro a langit ken baro a daga. So dete kunak layos ti muna nga inusar ni Apo Dios sa pangdadael kinadakes ita ket apuy ken didigra nga kas imbasbasa tayo ijay Revelation wenno paltiin nga maduo na yan nagijay nang nangagantay yung nakabutbutang iso nga pinututak dayjay kakabsat tapno maawatan tayo no anya tribun nang aramigan tayo. So dayjay daong ni Noe ti simbolo ti panakaisalakan ni di ngem detoy rapture nga ibagbaga tayo isumet deta ti simbolo ti isalakanan gaputa maakop tayto wenno masuloy tayto dagiti mamati ken ni Apo Jesus ket
mapantayo agtitipon ijay ulep tapno samten tayo ti panagsubli ni Apo Jesus. Okay? Kaya't digiti mabati isudan to ti agdusa ti masasaw nga great tribulation. Ngayon, utuban nyo dito yung kakabsat. Ti dakkel nga maobserbar tayo ket sakbay adumteng ti pannakadadael. Ikan na tayo ni Apo Diyos ti gundaway wenno panawen nga agbalbaliw tayo tapnon may isalakan tayo. Okay? Iso nga dayjay panakaisalakan tayo. Tirumbeng kuma nga ikaso tayo gaputa napasamak idin ti panakadadael ti lubong. So nga na leksyonan tayo kumameten, babayin ka digiti nabasbasa tayo ita Biblia. Ket dumapasamak tumanen dito iti maudi panungpalan, iso nga agriing tayo kuman kakabsat. Amang balbaliw ti biyag tayo, sakbay adumteng ti pannakadadael tayo amin. And then, ti purpose na digitoy nga maulit-ulit detoy nga mensahe ti makabulan. Ket panagsagana ti kangrunaan nga igunam-gunam mi kadetoy nga mensahe tapno gapota makita tayo nga minen dagiti pigilasinan. Umasidegan ti panakaulit ti panungpalan ti kinadakes. Ket adalan tayo ti bagbaga detoy may kadwa nga Pedro jay kapitulo 3 aging gana kapitulo 3 versikulo 3 aging gana 15. Ket ang ko nga ulit-ulitan nga i-explain dito yan ket ikararan ko nga dakayo lakuman ti mangawat ti balakad ni Apo Dios. So nga tapno na laklaka kinulurat dagiti daduma nga bersikulo nga matandaan niyo. So basahan tayo dito kakabsat nga idaras. Okay? Ti may kadwa nga Pedro 3:4. Ti umunang aldaw mawatan niyo kuma kadigiti mauding aldaw umayto kada kayo digiti tattao nga awan sa bali a panggepdan no di mangtungpal ti dakes sa tarigagay da. Pagang angawan da kayto akong kunada inkarina nga umay ni Apo Dios sa kadi ayan nga ruden. Natayon digiti mami nga awammet tinagbalbaliwan amin manipot ti panakaparswa ti lubong. So adda digiti mangipagarup pa manguyaw nga di maaramid daytoy. And then J5:6 saan da abigbigen ti kinapudno ngay diun unana nagbilin ti Dios ket timmaod ti langit ken daga naparswa ti daga manipod ti danum ken babayen ti danum ket iti danum metlaeng wen day dilayos ti nang dadael ti daan alubong nay dayjayen detay bagbaga ko nga pagkaargiandan. So jay bersikulo 7 ngayon babaen ti isumet laeng nga sao ti Dios mataginayon ti agdama langit ken daga tapno dadaelen to ti apoy. Ta mapuuran danto intundumteng detang aldaw nga pannakaukom ken pannakadadael dagiti awanan Dios. Ngem gagayem ko. Diyo liplipatan ti maysa abanag ti imatang ti Apo awan paggidyatan ti maysang aldaw ken sangaribo atawen agpadpada dagitoy ken kuana saan nga itantan ni Apo ti Apo atong palan ti inkarina kas impagarup ti dadduma. Ngem detoy anusan na kayo ti Apo gaputa di nakayat amadadael ti siya sinuman no diket kayat na nga agbabawi ti amin at tao kadigiti basbasol na. Makita yo DJ ti turong na dito yung mensahe Apo. Dumteng to ti aldaw ti Apo adi mapakadaan kas ti ay ti mannanakaw iti detang aldaw agpukaw to digiti langlangit akagiddan ti napipigsada na rudor ket matunaw ti apoy ti init bulan ket digiti bitwen ket awanton mauram to ti daga ken amin alinaon na ket jeon sa 12 yan tangay kastoy ti pannakadadael to digitoy anya nga rod
akita ti tao ti pagbalinan nyo. Dito yan masapul nga idato nyo ti bagiyo ti Diyos ket agbiag kayo anasantuan. Kabayatan na urayan nyo ti dadating ti aldaw ti Diyos, aramiden nyo ti amin na kabaylan nyo amang papardas ti ayna, ti aldaw apan nakauram ken pan nakadadael digiti lang langit ken pan nakatunaw to ti planeta. Ket ti bersikulo 13, ngem namnamaen tayo ti ingkari ti Diyos, ti baro a langit ken ti baro a daga apag naedanto ti kinalinteg. And then mapantayo ijay 14-15. So dito yan, dito hangko naulit dito English na. Ipagarup ko na yung Lucanok, saan ka de? Dispensaran nyo, kung kasto, iti kayat nga sawon, dayjay. Iti kasta gagayem ko, bayat ti panagururay yu kadetang aldaw, makikapya kayo, kunana. Ket ikalikago miyo ti agbalin anadalos, ken awan ti pakapilawan ti matang na. You can be sure, kunana ijaya. Naanos ti Diyos, ket bilang iyo ti kinaanos na kasugundaway nga ited na, tapno maisalakan kayo. Kastamet tinsurat kada kayo ni Pablo ngayong ingunguten niyo kamsat, babayan ti panangaramat na ti sired nga inted ti Diyos ken kuana. Okay. Ipagarup ko nga dito inyo Lucanok dito yung mahang ko nga na save iso nga English pa lang ti iruruwar na dispensaran niyo ako ngamin yung Lucanok mas. Na dito iti naadal tayo manipod kadigito. Okay. Sigurado dito iti kayat ng asawan. Sigurado nga madadail to ti lubong ti kamaudyana. Apay, makitkita tayo digiti pagilasina. So, dagito yung tinapidot tayo nga isursuro dito yung bersikulo kada tayo. Kabayatan ti panagururay tayo, number 1, idaton tayo ti biyag tayo kanapo Diyos, kitag biyag tayo anasantuan. At di Lucano di dyan, nga naipangko. And then, dito yung maudi, makikapya tayo ti Diyos, ikagumaanan nyo tiyag balina na dalos ken awan pakapilawan na. Deta, do all, and then be clean and be free from sin. So, kadigidjay nga rod, kakabsat nga di pa'y makaamam mo ka na po Jesus. Dito, iti panawan nga birukam ken umasidag ka ken ni Apo Jesus tapno makireconcile. When no makireconcile ka ken kuana. Ket kalpasan na agbiag ka at natulog nga Kristiyano. So dito yan, dito may katlo nga saludsudan. Anya, ti kayata sa uwen, ti may santo, ti maala, ken may santo, kuna na kumanga may santo, kuna na matag. Oh, okay. May santo, ti maala, ket may santo, ti mabatin to. Basahan tayo dito. Iti data at tiyempo, at danto dua alalaki nga agtartrabaho ti talon. Maalam to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. At danto dua a babae nga gilgiling, maalam to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. Na diretso kading tatapnon di unay atidog detoy kakabsat. Diretso kading ti kayata sa uwen detoy tapno di unay umatidog. Ti kayat na nga sa uwen detoy ket umuna sigurado to at danto dumteng a panagsisina. Okay? Mabalin nga agasawa, agkakabsat, agkakapamilya, agkakapagyan, agkakasimbaanan, kenda dumapay, at danto panawen nga agsisina da, iti panawen ti panungpalan. Number 1 data. And then, ibagbagana, nga danto may salakan nga maakop wano masuloy nga mumato ti ulep inton rapture. So dede ti panagsina. Ket adantumet mabati ditoy daga nga mairaman ti panangukom wenno great tribulation. Ngem detoy nga bersikulo adung scholar ti agdedebate kadetoy nga agkuna nga saan nga literal detoy.
Okay? Han nga literal nga tay agasawa, agnobyo, ket magmagnada, and then alaan niya po Diyos di maysa, sana ibaba di maysa. Han na detat kahit na asawan. Han na kasala malagip yun dete ROTC nga nakalinya tayo amin ni Jai. And then ibaga tay squad leader. Count off. 1, 2, 1, 2. So kalpasan na into no nalpas tay 1, 2, 1, 2. Then hana dete ko na amin nga 1 umay kayo, amin nga 2 mabati. Hana kas jay kakabsat. Ti pan nakayulog wenno pan nakaytaros detoy ket tay agasawa nga agpadpada nga napudno kenapo Dios ket agkuyog dantumet lang nga marapture. Kas kadje example ni Noe. Naisamakan da Noe ken asawa na. Agraman digiti talongan nakda, agraman digiti talonga asawa da, gaputa agpapadada nga nalinteg ti matang ti Dios. Ngem no kuman digiti anak da ket sanda nga amam mo ni Apo Dios idi isuda kumati na bati. Ngem gaputa na pudno damet amin iso nga nagkukuyog damet laeng. So, ti personal nga pamati kakabsat ket may salakan to digiti mamati ken napudno ken Apo Hesus ket digiti saan na mamati isudan to ti mamati. So, kadigiti mabati mabalin nga da asawa nga nabati detay handa nga nagkasurutan ti pamati. Addan tumabati nga anak nga nasubag nga dinang surot ti naganak ken kuana. Addan tumot digiti kakabsat na sanda mamati kana po Hesus. Iso nga ti leksyon na detoy kakabsat ket ikalikagum tay kuma nga datayo nga mamati ket irakurak tayo ti ebanghelyo kadigiti amin a pamilya tayo isu detat aramidem mi kendita. Irakurak tayo kuma kadigiti amin nga kaakaruba tayo ken gagayem tayo tapno pada tayo nga may salaka. Ket kadetoy nga kinalawag ti panangipagarup ko ti panakailadawan digiti mapaspasungadan mapasamak apanungpalan siguro nalabit nga amuyo nga tamiten kakabsat detoy sumbat detoy sumaruno ti maudi nga suludsod ket anya ti rumbeng nga aramiden tayo. Dua banag ti mabalin nga aramiden tayo kakabsat. Umuna, agridam kayo nga agbantay. May kadwa, agsagana kayo. Gaputa dumteng to ti panawen nga di kay ipagpagarup kunana jay bersikulo ni San Mateo. Deto iti adal na kada kayo. Di tayo ito mapupuutan. Nakita nyo deto ini. Agsagana kayo arod, gusto ya, tasan yung ammo ti aldaw ti ay ti apuyo. Laglagipen nyo ano ammo ko ba ti ama, ti pamilya, no kano ti ay ti mananakaw, siririig kumatap no saan nga serken ti mananakaw ti balayda. Daytoy ti gapuna masapul a kanayon asi sasagana kayo, taumay to ti anak ti tao, ti tiyempo nga diyo ipagaro. So, agsipot kayo. No kumangkas la gwardya ket kitaan nyo no dagtakaw ket agpupuot kayo nga saan nga agsugal. At dapat sumagmamano nga bersikulos nga idaras ko nga ipresentar kada kayo kakabsat nga mabalin nga dielata bersikulo ti kopyaran yon sayon to basahan nga dakna kayo. So detoy ket addat yan jay agridam ken agsipot kayo. Dayan Matthew 24:42 bueno ibasak man lang yan tatapno makita yung lang importansya na agsagana kayo marod tasan yung motial daw ti ay ti apoyo and then DJ Matthew 24:4 insungbat ni Jesus aganad kayo ket di kayo paalilaw ta donto digiti umay mga lilaw and then Marcos 12:38 an nadanyo digiti maestro ti linteg magustuhan dati magna asika kawes ti nagayad ken makablawan asiraraem ti publiko and then San Mateo 7:15
agannad kayo kadigiti sinan propeta, umayda kada kayo kitag paranda kas karnero, ngem kinapudno na kit narawet da alubo kunanay jay. So, dagitoy kakabsat ti adupay ngem dati kaditi ibati mi kada kayo. Dawati kadi kakabsat nga agannad kayo kadigiti tattao nga mamagsisina ken mangyaw-awan. Kada kayo ti pamati ken digiti agsaw ti may busor ti panursuro nga inawat yo. Dayjay ket taga Roma 16:17 ket gibusa kun ditoy ngem nukas kayo la digiti animal nga kikinagat ken agdidin ng ran agannad kayo no aginibus kayo taga Galacia 5:15. Agsagana kayo. To be ready means to live continuously in readiness for the Lord coming. Ket kayat na nasawen nga nakasagana kayo nga pumanaw uray no awanen ti panawen nga mangpidot pay ti rutapyo. Nagkadupay kakabsat ti mabalimi nga ibati. Yan. Deto'y kadi ti ibati min kandita nga panggibos nga bersikulo. Basahin tayo kakabsat. Agsagana kayo. Jay, may kadwa Pedro 3:17-18. Ngem da kayo gagayem ko. Amo yun datoy. Agan annad kayo ngarod, tapno di kayo mayaw awan, kadigiti bidut, digiti dakes at tao, ket matnag kayo manipod, kadigiti natalged a lugar kayo. Dumuras kayo ti parabor, ken panakamuyo ken ni Apo Jesucristo nga apo nga mangisalakan kada tayo. Itan-o ken daydayaw tayo ni Kristo ita aginggana iti agnanayo. Amen. Apo deta ti kararag ti puso mi ket apo aginggana manen into no Martes ti Rabi ti kastoy met lang oras. Di kay liplipatan ti makijoin the online worship service the Jesus Reigns Ministries Hawaii. Intun Domingo manipod alas 9:30 ginganat alas 11:30 na imbag nga orasyon amin ket kastay ko na manipod kada kami kaninita di kay makita nga puta isot ang kamera agyamang kami manenunay kada kayo ti panagdengegyo.